Hey, thanks for 100 guys. Save your ears while you can. Daddy daddy do hoshii no sa anata no subete ga ai ni dakari gira gira moete shimaitai. Thank you guys so much for 100 subs. I don't know how to sing. I'm still doing this though. Paparap paparap. Kawaii ga naキスでワン、ツー、スリー目線そらしてずるいよねほっとり出す僕の気持ちもて遊ぶみたいで追いかけちゃダメなのはわかってるでも無理さ一度踏み出せば戻れなくて仮面は脱ぎ捨てていけない言葉で遊びがマジになるダディダディドゥ欲しいのさあなたのすべてが騙されたらそれでもいいもっと震わせて見せてくれ僕だけに笑顔の沼まで愛にだかりギラギラ燃えてしまいたい I don't know the lyrics. Let's go. 躊躇などしないののの二度と会えない人だから後悔りかかるのなら恋の日に焼かれたいわざとでしょ流し目が愛しさを刺激するそっと振り返る美しさに心は掴まれて曲が止まって遊びがマジになるダディダディドゥぶつけたい思いのすべてを綺麗なものだけじゃなくて危険な願いも止めないでその声が僕を連れて行く愛にだかりギラギラ燃えてしまいたい Oh no, I just butchered that hard あなただけという唇がHey, 優しく微笑む旅飲み込まれていざなわれて未知の世界触れて Hey, oh no ダディダディドゥ最後まであなたに委ねて壊れるなそれでもいいもっと狂わせて見せてくれ僕だけに心の奥まで愛にだかりギラギラ燃えたい命張ってる夜明けまで Let's go baby! Papara. Thank you guys so much for 100. Sorry for breaking your eardrums. Let's go. I'm a man of my word. Da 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 da. Boom! We done, baby! I did it. Oh, thank you guys so much for watching, I guess. I love you guys so much.